Kaze murakaza, kaze muri beza, muje tubakumbuye horama ego. Ingo murabami wacu, bashitsi bahire kaze neza. Ingo murabami wacu, kaze tubakeza mu muhanga. Ingo murabami wacu, muraserutse rirakabeza binka. Ingo murabami wacu, nakira tubakeze kaze wehe. Ingo murabami wacu, kaze kaze murakaza, kaze muri beza, muje tubakumbuye horama ego. Ingo murabami wacu, umukobwa w'iwanyu yarariboye. Ingo murabami wacu, warareze neza beza binka. Ingo murabami wacu, azahora gutya turabakeje. Ingo murabami wacu, turabakeje cane aba mu muryango. Ingo murabami wacu, kaze kaze murakaza, kaze muri beza, muje tubakumbuye horama ego. Ingo murabami wacu, umukobwa w'iwanyu ni mumukeze. Ingo murabami wacu, yarase umuhungu witeka n'ijambo. Ingo murabami wacu, arafise abagenzi n'inshuti nyinshi. Ingo murabami wacu, kaze tumukeze arabikwiye. Ingo murabami wacu, kaze kaze murakaza, kaze muri beza, muje tubakumbuye horama ego. Ingo murabami wacu, umuhungu w'iwacu ni kirumara. Ingo murabami wacu, afise imico myiza beza binka. Ingo murabami wacu, arakunda abajyanga agakunda abagenzi. Ingo murabami wacu, abasangwa n'abashitsi ni mumukeze. Ingo murabami wacu, kaze kaze murakaza, kaze muri beza, muje tubakumbuye horama ego. Ingo murabami wacu, abavyeyi mwavyaye aba bageni. Ingo murabami wacu, turabakeje cane murabikwiye. Ingo murabami wacu, impundu ni yanyu beza binka. Ingo murabami wacu, muramuriye uburundi beza bacu. Ingo murabami wacu, kaze kaze murakaza, kaze muri beza, muje tubakumbuye horama ego. Ingo murabami wacu, irashimira imana yaduteye iri teka. Ingo murabami wacu, yayo yaduhaye ibivyiza mubona. Ingo murabami wacu, tuyihaye rirenge beza binka. Ingo murabami wacu, yarya nka kurengana nke gutaha. Ingo murabami wacu, kaze kaze murakaza, kaze muri beza, muje tubakumbuye horama ego. Ingo murabami wacu, Ingo murabami wacu, Ingo murabami wacu, Ingo murabami wacu. Kaze murakaza ku munsi mwiza yemwe.
Ubwo abatwara ubona yuko hasa neza abantu bashajije kandi banezerewe ariko badufasha kugira ngo bigende neza nabo ntibavyoroshe. None tubonye abashitsi baje bagana irembo, abashitsi baje bashajije kandi bashishiriye, twabakiye baheje icicaro. None bashaka kano kanya indirembo abakire abazi n'ikibagenza icubahiro ciwe turamuhaye ikaze. Bashinga ntahe bapfasoni waruka tugera amahoro, tugera amahoro, tugera amahoro ava ku Mana. Nk'uko uhejeje kuvuga imbere yanje abivuze, avuze neza ati uru rugo rwagendewe n'abashitsi, abashitsi bashajije reka biranaboneka naho kwirirwa arabivuga. Kandi nk'uko imigenzo y'ikirundi ibigira ibitegeka, muri urugo babakirana n'igishika, babaha ikaze. Reka ndabona no kubazimana babazimanye. None bashitsi na jewe ndasubiyemo bakire ku izina ry'umuryango, ku izina ry'abavukanye, ku izina ry'ababanyi, turabahaye kaze muri sanze. Hanyuma aho muvuye ntituhazi ariko mbona umenga si hafi, ni navyo bituma abakire bakaba hafi n'umusazi. Rero mukabona muruhutse, umutima utariko uratera, kuko murazi uruhe hagiye umutima utera, uruhe gushika kwinshi mu bantu. Mukabona muruhutse rero muraheza namwe ngira ngo urugo mwagendeye hariho ijambo mwaje munzanye. Uwarongoye ngira ngo araheza nawe ashikirize ikimugenza, natwe twumve ko yatumbereyeho. Tugira amahoro n'ubumwe muri twebwe. Sawa rero murakoze cyane, twaramukanye ndibaza. Hanyuma mwakoze kutwakira, Imana ibanezerewe. Mu bisanzwe rero jewe serukiye umuryango w'uwitwa Izigimana Severino, kandi wayizigiye yatetewe, n'uwitwa Banyagirubusa Regina, kandi n'abakunzwe n'Imana yasi n'abantu bakunzwe. Bantumye rero mu izina ryabo, kuko nta muntu yibwira ijambo, kubera neza yo hava avuga ibindi bintu. Bashize rero gutuma jewe mutahana serutse. Icyo naserutse mvuga rero, wowe nyene uko mwatwakiriye, yantumye kugira amahoro, ngo murazi amasezerano mwasezeranye yuko yagusabye umugeni bwa mbere, hanyuma amaze kumugusaba ukamumwemerera. Aje rero guheraheza kugira ngo ubwire n'ababanyi bawe n'abakunzi bawe yuko ejo itariki 11 mbere
gutwara umugeni kubera nawe ubisari nk'amwiga biriyobaga kubwibyo rero atakutubuka amajambo watamuregereje ko n'ukuri yavuze mu bwambukire hanyuma guheraheza kubikubwira kubwira abakunzi n'abagenzi yuko ejo umugeni amutahana ataya tugira amahoro. jewe waserukiye Severi kandi nibyo araheze iminsi wa Severi no amenyekanye muri uru ariko rero nibaza ko yamenyekanye mu ndamutso kuko imigenzo y'ikirundi ukuntu ivuga si uko uriko murabikora uhava utubeshyera abantu nabo benshi izuba ryaka mumbabarire sinzi ko birekuwe kubeshya mu ijoro nagomba rero inshuti abajyango abavukanyi ababanyi mbeshuze nkuru y'uwaserukiye Severi uwo Severi no ntarigera asaba umugeni muri uru rugo rwa Mbundashara nta na rimwe kiretse mwiteranije aho mwagendeye hariho kugira ngo ingo zisa ushobora kuba wihenze uwo mugeni wamusabye mu rundi rugo si ngaha subira rero baza mwagendanye nimba bazimiye baheza bakuzimurure nimba naho ari akajambo washyize ahatariho nawe ni nako nyine baheza akagorore tugire amahoro. rero tukireba tutaduhuze mu majambo hariho akajambo twarayaze ikintu cyitwa reka n'agatoto kubwira ngo turashika kwijambo umugeni turamwemerera nicyo gituma twaje tugiye nitwegera gato nitwanazimiye oya twege twaje tugenda n'ukubera twarasabye turashika turavugana ntabwo tuzokurekana kuvuga nubwo woba ukwirinda mu kuvuga twarabihaze ikiyago kirakomera kandi kiraryoha n'umunsi rero tuje kugira ngo ibintu bigende neza mwibuke icyo twayaze hanyuma tugira amahoro. Numva ko wari wihenze gatoya ariko n'ubu nicyo gituma wagendanye n'abagabo nibasubire bakwibutsa hari ahantu utarashika bakwibutse ingene bigenda urashika ku cyakuzanye ni nacyo gituma ibyo kuzimira n'umuntu abigumako ndabibona kuko nuravuga intumbero neza yaje kuzanye niko nabajije ababanyi nabajije inshuti bambariye yuko mwigeze guca muri uru rugo rwa Mbundashara ariko ubariye cyabagenzi uwo munsi aho muri cyaro gatoto ariko iki kibagenzi uyu munsi aco murabona nimwagishika ko ndaheza na jewe subire mbazo umutima subire mbazo ubwenge hanyuma ndagira nshikirije tugira amahoro. ndagushimiye cyane uri kuribuka nawe uri kuribuka
wanjye rero ngo mudusanishe hanyuma ibintu bijya mu nzira nk'uko twabisezeranye atari kuko iyo abantu bavuze amajyambere bakwiye kuyamarira tujye rero dusanishe twubirize hanyuma ibintu bive mu nzira reka twaje umuririmbyi niba yavuze tujye kuri abajyanye kuba dusezeranye murakoze Yeah.
none mwaje gukora Nindira gatoyi bana. ntibihute kuvuga bangira abarwayi baz'umutima hanyuma nawe muri bari mu gutwi ntabwo kwishugeza ko arashobora kuba mu munota niwakivuga nakubaye ko nanjye meza nkagiye nshashikirije tugira amahoro Mwakoze rero ko mukwiye kwica umutima. Jewe serukiye umutaha sekureke. Umuryango mwantumye nawuzanye. Kandi ishishiro ntayizanye. Nibaza ko atagitoshoka kugira ngo ndonke umugeni wanje. Ntacyo bitangira ndibaza. Munyumve kandi muntegere. Hanyuma ibintu bigende neza. Yego niki cy'umutima kandi ye tundageze gutora umugeni. Yego murakoze. urakoze ariko aha muri urugo rwa Mutamahunda Sharon adutunze byinshi ubuzima twarakwemereye turatubare icyo twakwemereye dutunze byinshi hari inka hari intama hari impene ni byinshi vuga rero neza utirenze uti igihe twayagira abatobotobo mwatwemereye inka cyangwa intama cyangwa impene hanyuma ndaheza mbaze umuryango ko icyo kintu uvuze koko aricyo twakwemereye zigira amahoro Sinageza imbere nta ntara nageza ubwa mbere nageza ubumwe ubwo bumwe rero bugizwe n'abantu babiri sawa n'ubu ubwo bumwe bugizwe n'umuntu w'umuhungu n'umukobwa hanyuma rero sitani ryagira abakobwa neza nka muntu w'iki nageza ubumwe rero bwarondera umugeni iwabo akazi iwacu hanyuma rero nibaza ko unyakira bikagenda neza ukamumugorera kandi barasezerana naho uwanya akatambutse mu kuvuga umugabo byose urabizi kugira ngo umurundi wa kera usude igihugu gishishi mugabo arabizi byose murakoze kugira amahoro uko ngorera urukurakara ariko ntukarebe uko abantu bakaza tubasubiza inyuma bagenda uko baje ariko ntibikabe rero bavuze tubaje gusaba ubumwe umenga bavuze ko baje gusaba ubumwe umwigeme agomba kubana n'umusore wawe niko uvuze uragize neza aha rero muri uru rugo Mutama Serekesipeni muri uru rugo sinibaza ko uwo mwana ahari niyo aba ahari sinavuga menshi kubera murabona baza kudusaba tukagaba rero nagomba nakubaza kuko abana bafise muri uru rugo turabaza amazina mbega uwo mwana ugomba gusaba yokuvuga ubumwe imiryango ibiri ku bumwe ubasebera n'uwashaje umwana yitwa gute kugira ngo umenye ko koko umwana ahari awuzemera koko muramura mutanzaniye kuko umwana ashobora kuba atahari
bakorerwa yitwa ngomwana bakoze reka yitwa mufiyanse gusa yokora bakataje ribuze umufiyanse niwe bayaze kuva kare batarantuma kibazo cyakurusha yani nawo urakoze cyane yitwa Chanel Dushime. Y'amahoro bayemo naraha bamubare bati uje kwitaba sentare atavuga ati n'uburanye n'usubiye nanga imbaza nawe aho hantu kubaza bakwaje ngaha kenyera ubaza n'uwa mbere kandi n'uwa nyuma rero sinzi ko uwo mwana Chanel ari we nzi jewe ko ahari muri benshi mfise reka mbaze ko uwo mwana ko kubahari ubundi benshi sinzi wewe ko urahamagara umwana umwe kandi ubundi ugasanga uhamagara bitariho jewe mu kubahamagara hari igihe nitiranya Chanel nitiranya na Dorine nitiranya na Chantal nitiranya n'uwundi rero reka mbaze aha muhira baze neza ko uwo mwana ahari biramama ndakunda kubaza barambaye yuko umwana Chanel ahari koko nuko umwana Chanel ahari ndabona nimaziniye mwatubereye inzira iharuye kandi mutashiyemo bwa mbere muriciyemo akatari gake muragabana murayicamo n'ejo muza muricemo kuko mwarondera ubumwe nibaza ko mu kanya baratabuboneka ariko rero aha maje ahantu bita ku rubungu muri komine Mabanda mu ntara y'Amakamba hano no mu Dusanze ariko mwebwe ntawamenye mushakura umunota ntawamenye muje mumva kugira ngo natwe bwa bamwe bati agafundi kabaga rumwe n'akarenge ubwo bumwe tumenye iyo bugiye tumenye izo busanga hanyuma nimaheza kutubariraho iyo muje mumva muraheza rero mudusabe rero turabasabira muraheza mudusabe umubyeyi Rwanda gashimwe muraheza mwitaze murabe ko mukaronka mukabuze mu Rwanda ngendo ko maje ariko kabonetse turasubira tubazanye tuhebere tubagabire tugire amahoro na Kristo navuze yuko mbere yo kuva hari amabanga afite imisozi kumenya aho umukobwa wanyu azwiho imbere aho ukiza kugerageza ari kandi mwanambesheje sinakazi kugenda mugana imbere y'abantu neza ntidukaze ntabwo tutabiri hanyuma uwo indwara nazo muri provinsi Makamba komini Nyanza umusozi ukeye agacimbiri, bahita ku ngoro
isigaye nibaza ko ari imana imuhereza cyane. nagomba ndabisemo gatoya akajambo nakubarebye tabasiteko navuze ni hariho ibisabisho sibija ku mana oya n'agashimwe k'umubyeyi n'agashimwe k'ababyeyi ababyeyi ni babiri cyane gushikirije bagenzi bawe bafashe hanyuma turabe ko bikunda turekeze kandi birarenze twajya no kubera twajya twiteguye kumanyiriza kugira ngo twiyongere umubiri wacu. Ego ukuvuga rero turaza kurondera abantu babiri bace bababwiye begereye ibezi hanyuma nibatakomeza gushima. Murakoze cyane. Imana hanyuma isabisho nabeza bari gushikiriza ndetse ubugani nuko n'abandi Breve no futuro, breve será no futuro. turabaye ibisabisho agashimwe k'umubyeyi utenenya nayo buke utibitaye ko turayihaye n'icyubahiro kugira ngo umwana mu magara nk'aya yisanganywe bishobotse no kubyibuha intwero gusumba. Reka rero ayo cyo kuba tubari reka niyabyara tuzayigaga ubundi muntu nawe uzoshikirwa dufite utugabiri rero izo dukunde ari ibyifuzo byawe
hanyuma ego turayibonye nyene ariko reka mbaze yuko iryo bara iwacu turitunga. Hari igihe ubuzanye inka ifite bara iwacu tudatunga imigenzo turi kuri, reka mbaze ingene isa hanyuma nahita ndakubarire ko iryo bara turitunga. Tugire Kristo, tugire Kristo, tugire Kristo. Kandi nk'uko mubibonye barahejeje abashyitsi batugabira inkwano dusanze muri uru rugo ihaba, irahaba ko turayitunga. None nagomba mumfashe mundekure tubagabire. Murandekure murabyumvise kamwe karabasi. Umuryango rero wa Mbunda Charles urabagabiye umwana mwaje musaba ko umwana yoza umuryango wanyu agaheza akabana n'uwundi mwana ubaseperi. Rero turabagabiye izuba riva bene umurango babona ubu nta gifashisho gihari. Umuryango wa Mbunda Charles urabagabiye. Subira mu kwamashi yanjye reka nimuruye. Nuko rero aho mwacanye Shishiro mwacane akamwemu akanyamuneza yuko ijambo ryabazindukanye muritahukanye n'uwezi. Hanyuma nimwabikenera sindiko yaba bikenerwa muratwarira igikurikira. Ariko imbere yaho nuko ndabona umenga mwagwabiye abari mu bigega nibaterekera, kubera tumaze umwanya munini tuba tuyaga nk'amasaka y'amashyirahamwe tuyaga neza. Na wa wundi avuga ati amatwi agukunda yoba yaga neza. Nizere ko twayaze neza, tuyaze ibintu byubaka imiryango yacu. Rero abaterekere ntawe ukubita inzu ya sendeje. Tugire Kristo. Murakoze cyane, turabashimiye cyane. Ajya gufasha kumumashyi, turabashimiye cyane ko muduhaye umugeni twabasabye. Ariko rero imaze kuza abandi akaruka, hariho umutima utarasubira mu rugo. Umugeni bagomba tumubone kugira ngo turabe na nyenewe amubone yuko ari kure cyane ko ari kure. Hariho ubundi bigeze kukabira muri Bibiliya, turabe ko ari kure, hanyuma nawe yaranezerwa. Hanyuma kandi kugira kabiri mutubuhirire niba twanezerwe, mutubuhirire atari kugira turabashimiye ko mudushimiye. Rero
abana bo ngaha barakunda ibikorwa usanga hasi ndaho kariho karatunganya ibyo mu nzu reka tugatume kaho kana umubare ko nakisa akana ubwo ngo inyundo irakora n'isumbwe yujuje aguma ari umwana agurikiyeho kuri umuryango wose aguma ari umwana rero reka nagafatire mu rwanda mumbabarire ariko kugira ngo ntitubipfa reka rero bamurabe utwari ko arakora aduhagarike abo bantu agejeje abandi baratubandanye hanyuma umututsi ndakuyirira nukubenza navuze sinavuga kabiri mvuga kabiri cyo tuyaga na mwebwe ariko ugiga babyumvise mbere mutiriwe mwana birondera mu kanya uwo mwana yashika ngaho baraheza bahe nakuki kukinga hanyuma tubandanye duteje ijambo tugire Kristo. iravuga iti umuntu ntakabe wenyine reka muremere umufasha umukwiriye ukwezi kwakaga inzora maze utunguka umwenyura amajwi yose numvaga muri nge araceceka numva iryawe gusa usetse mbona imikororombya ngenda mutekereza ndegahona ubwo uruwanjye Imana igitego ndagukunda ntacyabihindurayo ndagukunda jya uhora ubyibukayo ndagahora nicura nkakubona iruhande rwanjye harabonye mbona rutangira rwaka igicu cyahinduka ntibacara waka oya ntazibana zidakomanya amahembe izo ntambara njye nawe tuzazitsinda wanyagiriye uko naje maze ukesha umutima wanjye niba kuba hari rimwe iryo rimwe rirampagije mu gihe ndibanamo nawe kuguhoza mu binezaneza n'indahiro narahiriye rurema gutera imitoma ngo utabuke buke ngo utaramirema nza gutanya n'irungu ayiyeshira impundu wawe ndagukunda
appreciation goes to you. You love me unconditionally. Grammatically, if I was Shakespeare, I would write much about you, my baby. I would write and write and write, yeah. I would write and write and write. I would write and write. You kept in mind that I love you even when I messed up. You fought for our love, kept up and never gave up. I love you too, high times too. Bébé, t'es mon tout, petit cœur, yeah. I love you too, 8 times too. Bébé, t'es mon tout, petit cœur, yeah. Uko wanyeretse ntirugereranywa, yeah. Hindukira undebe mu maso mbikubwire. Nkunda indoro iyo mvuga ibimvuga. Sekerana yanseko bone mvuge. I don't know how to say it, oh my baby uri keza. And I wish I could write all the feelings that I'm having. I would write and write and write, yeah. I would write and write. You kept in mind that I love you even when I messed up. You fought for our love, kept up and never gave up. I love you too, high times too. Bébé, t'es mon tout, petit cœur, yeah. I love you too, 8 times too. Bébé, t'es mon tout, petit cœur, yeah. Made beats on the beats. Najyaga numva ubivuga nkagira ngo urikinira. Nabaga ntaramenya neza niba uvuga ukuri. Struggles wanyuragamo nazo nabaga nzibona. Amarira wahoranaga menya icyo asobanuye. Nubiya mbyibutse nshaka kwirenganya. Nishyize mu mwanya wawe nsanga warababaye. Nubiya mbyibutse nshaka kwirenganya. Nishyize mu mwanya wawe nsanga warababaye. Yuwe, sorry sinakwangaga. Yuwe, ubu nibwo mbimenye. Yuwe, hari ubwo biba ari ngombwa. Yuwe, gusa uyu munsi ndemeye. Sorry sinakwangaga. Ubu nibwo mbimenye. Hari ubwo biba ari ngombwa. Gusa uyu munsi ndemeye. Nibuka umpamagara ngahita nisha. Inshuti zigaceceka nanjye nkisekera. Byakoraga ku mitima y'ababibonaga. Akababaro nagushizemo karenze urugero. Wabaga ubabaye njyewe nicinira. Ngusabye imbabazi ntabwo bizongera. Ingufu wakoresheje ntizapfuye ubusa. Nguhaye isezerano ngwino dukundane. Yuwe, sorry sinakwangaga.
amahoro ko twatangiye tuyaga neza ngo tubandanye tuyaga neza dusaba twanasozerane ego nyakubahwa wagize muranyereka ngabanwa ndabe yuko iyo mwanya muhaye eka n'umuhungu wawe anezerwe ego nivyo ngoyo bamugeni yangabanwa iyo turabashikirije murabe ko ariyo mpamvu dusanze kandi twabemereye hanyuma tuzoheza bana ko bwije muzoheza mudusaba isango hanyuma tuzoheza turonke uwundi mwanya kwibashikiriza nagomba mbwire ko uriko muranira mbwire ko ndabashimira cyane ko mwatugendeye neza mwazanye ijambo ryose reka muragahora gutyo natwebwe tuzobaneza tubagende kwisi zose nibaza ko mwafashwe neza natwe muze mudufate neza abandangije ndabashimira tugire kristo Yego Imana uko yabitumye hanyuma turagiye cyane turagiye rwose ko tugiye neza guha akunji tuturagaso hanyuma murakoze isigaye egana twabagenda turababaza hanyuma reka tugezaho no kwiyabageza ko byinshi nta gashimwe akaruhundagaye turakeneye cyane imana amahoro n'urukundo mu miryango yacu twagira twegurukire umuryango wa Kudashara wowe yaje n'umuryango wa Severino hari haciye igihe hanyuma bagashika uyu munsi bakaba bashize ku masezerano basezeranye biraryoshe cyane turahimbawe nabonye umuryango kwa Severino ko mwaryohewe ariko natwe umuryango kwa Kudashara turaryohewe cyane turaronse ubukwe natwe ego yatubasabe kuko muri miryango ibiri n'abaherekeje mwese mwikomera amashyi akanyamuneza katangere avuze bati naho ugabanye rero kuri uyu munsi dukoze umugenzo ntawe ushobora nka mw'ijoro yakoreye yuko ejo haza cyangwa hirya y'ejo habona tuzoza twireba dushajije tukakuzanira uyu mugeni ugabanya uyu munsi ntugende ushize umutima hejuru ababonye bashize ko ni parati natwe bukaba bizoba birimo hanyuma turaryohewe cyane tukaba dukengurutse ingana mwatugendeye n'uwasomye rimwe aje kuvuga ko yasomye gatanu aha umwe bwa bose dusigaye turi bamwe rero tukaba tubakengurukiye kugira amahoro turanezerewe cyane gusa ntangere akamwemwe akantu tumaze kandi nanone ni ubwize bwo
turabashimiye cyane kabisa rwose kabisa kubagira ngo kwisoko no kuduha no ku musozi umubati twasebe abaguraze kuri karibu naguze ko ari ababyeyi twasime cyane tino madamu ndetse turarangiye ni byiza cyane mwakoze turasubiye byari byose cyane byari byose ijoro niryo rigize n'ahandi mugabo ntabwo reka ntizi turabakengukiye cyane abanyabasengezana bari bazi kugira basigiye ukuri turasenga yego natwe nk'umuryango basembere ni byiza cyane nicyo gituma hagurutse gusima cyane mabere n'abamumamuka umunezero mwinshi cyane nta kindi twebwe turarangira ko turasinye murango n'abandi atari twebwe muratobanira ubuntu bw'Ekristo bayanze ijambo rivuga ry'urukundo rw'ibibondo ridutendeka none duhereze aho twahereye dusabe umukozi w'Imana ateguke Imana ku byabaye maze turagize n'ibikurikira turabagendereza dushimiye yuko baganiriye iseko kandi ibaye n'ubwobero bwawe dushimiye yuko hari intego yindi imbere harimo gusaba ngo tujye kwiherekeza aho tugiye gutandukana n'imiryango gusa tuburira iwe mana uduheze dukomeze kandi turinde cyane cyane tujye tukurangira twese twikwegera ko maze izanye ibintu byose izina rya Yesu Kristo amen. Ijambo ryiza riruhura umutima iryo nari nakubitiye harageze ngo nikuye ibi ntibiri kurangira ahubwo biri gutangira uramfite byuzuye kugera ku mpera z'ibihe none reka nkwibutse ya minsi yacu yashize twasezeranye ko tuzatanywa n'urupfu none reka nkwibutse yuko rutaraza sinshobora nzakubabarira nzakugerageza I love you more, more, more. Urukundo rurahari ntukabishidikanyeho wowe tuzi umutima ibintu bindekere naguhisemo mukunze nzagerageza mutu